tirando más arroz que mole, mijos. Y soporten. Y si no, pues compren sus tapones para que no me escuchen, mijos. Porque esta madre ahora sí va a volar. Ya ni el polvo me van a ver. Solo van a escuchar mi ruido pasar por su calle, banda. No. No. Ahora sí, mi banda. Quien quiera una carrerita, nomás coménteme para que vean cómo jala este pinche monstruo. Para zumbarla a todo lo que suena.